Так, записывай. Так. Асылым біздер өзіміздің жалғастырамыз. Биварсы. Сауға ұқсайды, тауырақта отырасың. Яқты тамашысың. Неқы тамақ бар. Қайттым. Қайын. Sandık dur. Ne oldu kıntıstık. Bugün Arkadaşlar balık sopasında baltası. Nakir batık. Karşı gittim. Düşman. Koysa yok. Novinka orada ne yaparsın? Ama validika. Ben yanımday var. İstediğim yapacağız. Balta. İşte burada
Şimdi sağlık. Коробочка. Какой-то кучемат. О, есть 7. Есть игрок. Я не Так, гуляем, гуляем. Время. Там постоянно комбат олса. Да, комбат. Екінші мынау комбат. Үшінші мынау комбат. Так. Комбат. После видео я правда надо